O da benim. Ama onlar hepsi benim arkadaşım tabii. Evet, aslında arkadaşız. Ben de ziyarete geldim. Senin için dirilttik, geri getirdik. Evet. Şimdi seviyoruz. Oynarken çok sevmiyorduk. Çok güzel oldu. Bebeğiniz olmuş, hayırlı sağlık. Allah sağlık saati güzel nasip etsin inşallah. Nerede çocuklar? Geldiler. Aa bak asıl Alpler geldi. Oy Bak, oy bak, oy. bak, Alpler'e bak. Ay maşallah. Alpler geldi. Hayır. Cengiz yok öyle şey. Ne kadar güzel olmuş bu. Ne haber ya? Doğan Alp. Doğan Alp'i de hatırladın. Aynen. Turgut Alp. Turgut Alp. Senin adın ne? Kerem Alp. Kerem Alp bu da. Bak Alp kıyafetine. Aynen. Bak her şey. Vay. Çok güzel olmuş ya. Vansimiz de geldi. Vallahi diyorsun bir de ya. Rica ediyorum. Böyle. Rica ediyorum bir abdest alalım yani. Biz mahvettiniz ya. Şu mübarek projeyi. Baltalamayı başardı ya. Ay ben bayağı güzel sultan oldum. Bundan sonra bütün dönem dizilerine, filmlerine teklifleri açığım. Tabii bence gelir. Gelir mi? Gelir, yakıştı sana. Ama ben olur muyum? Olur. Olmam. Bu senin hatırın aynı. Olur. Seti de çekeceğim size. Benim Bamsı abiye bir sorum vardı. Bamsı abi, sen demiştin benim fırsatlarım hani sevdamdı ama Elana'yı görünce öyle olmadı. Ya çok fena yerden sordun sen. Tam da zamanında sordun ha. Sen Helena'nın gözlerini gördün mü?